5, 4, 3, 2, 1. Wait, it's King Willie Rian. Yes. We're back with another episode, Lawe. In a while, Lawe. Attending gigs, doing vlogs, like it's promotion, Lawe. But you know most. Yeah, man. Say King Willie Reacts podcast, man. Season, yeah. You know, yeah, man. First, let me introduce myself. It's Pierre de Costa Gianni, aka Costa Gianni, aka Tabibza. Yeah, man, all the way from Eastern Cape, also, man. No upcoming artists from here. Great guitar. I miss my dog now. Yeah. Come on, I'll talk to the gun to go. That's Bambi's. Otherwise, guys, you know, so long as the pretend was fresh, so long as the pretend was shoes, it was Zamba. Not a shake when when I'm done, it's fair tell outside, when I got my car, now I was introduced up wow, it's fantastic. I'm done, it does some can you still farm and the ingredients in my dance. Yeah. Calling Yes, sir. Esfilo. Shubelihle. Shubelihle. Hlala apha eNantsika. Hlala apha King Willie nam. Yeah, Around yabo. Apha ezolitha ezone 8. Yabo. Na intro nitsi ke mna. Kwethiga. Bawudazi igama khaya. Longa stream umculo. Let's go. They say, hey, this is Goatee, Lowy, Mr. Super Dad, or what? Yeah, mna, go up, you know. So get down. So get down with the call, and for my name, yeah. No way. Guys, ngivile bakubana. Sose ningabazi. Ngabazi King Willie abantu bros. Superstars is. So Dari. Okay, thetha kana ngaphawu. Oh, okay. Yeah. So we past weeks now we attended events. We met the Majita 2 times because it's our border with vlogs to the King. That's Bumile. We met, but we last one we didn't interview them, but my victorize them they perform, so you see them. Well, like Kutala, as promiser. Over being a promise, they take it. Public interview, you said, okay, ndizalwe nini? No, okay. Like, how did you end up? Oh, exactly. Yeah, when KWT. Away. I'm kahle mna. I wanna be Eastern Cape. What's in home? Okay. Yeah. MT sematatiye. Hagum MT. What's in home mna la we? Yeah. But ke ingqobo idolopha akho simaseleni. Yeah. Simaseleni. What's in home? But ingqobo idolopha. Nakwilali yaseGonya. Ngike ngoba ngikhulele eJozi. Ngizalelwe khona, ngikhulela khona. Yabo.
inenze sengapha bekunina ngimuve ngapha 2021 ya enxa yesigela nendlela besenzeka ngayo izinto kwela cala eJozi yabo so kwafuneka nimuvile ngapha ngoba benhlala nodabawo wami apha King okay yeah benhlala nodabawo yabo so dize ngesigela kahle kumkhaya so yeah no way that's how I ended up at King. I think we getting the job bago so buya sibona sethe Neke sobuya sibona uthi. Neke sobuya sibona. Irise bisa to drop over. Okay. so sethi khona ngithathe information sami check out Ngiyede apha kuwe elihle lona lodo. So wena ta salelwe apha unjengathi wena ta usele apha uyigidele apha yonke Ana zalelwe apha eNantsingeni lapha eKing. Yabona zalelwe apha eKing mna. But i-roots zisematatiyela. Yabo sematatiyela yabo. But since inantsika ifamily yami ebilapha. Yabo olady timer. Yabo ne-sister zami. Yabo yeah. So basically family ka Nantsika ka olady yiyo ebilapha full time. Yabo so benhlala lapha kuyo. So xa ndiyezilalini ndiya kwifamily ka time by matatiyela. Yeah. So atazinga walapha. Yeah. So ketazi ihamba kunethule so wena ta quote ufisa like because benkenda athi sibi super dali you know style sakho sidifa like yacaca nyani like umjozi yeah umjozi yeah like yacaca suka there but mbuzo wami uyakuweyo ba like the way yakho ukuthi develop you know same as USB yabo develop yabo like kahle uyi-musician ukande mno kanye bakhala choose market Okay. Boqala kwami ukhula. Yeah. Kwaku 2018. Yeah, 2018. Ngeke azange ndavele ubone lawe izikhona iartist ekonboken bawule ucula ngokuqolana. Yabo ya. Mna uqala kwamcula. Ivesi yami yokuqala kwakuliphupho. Yabo ivesi yami yokuqala. Bone uphuphe something then uvuka usayikhumbula. Yeah, kwakuyila party ndavuka bona ikhumbula yonke but I think first 4 lines. Yabo ndabe ndisikhumbula. So ndibethela amajita lamsithi khona umjita sendlini. No Achus wami. So ndabethela ke so ababelieve ubona ba hayi nguwe lo. Yabo so kwafuneka ke ukuba manithini manibethe ezinye inantsika mhlawumbe ndongeze i-lines yeah just to prove ba okay yeah so ndazama ubetha ngeway ezoba abazoyazi so ndabetha i-lines nge-Kingsburg yeah nabetha i-lines nge-Kingsburg so kwangona besithi ngca uyaxoka wena yeah but basaphikisa but banayo laa nto uyovuma uba okay sure yeah babelieve yabo but ke mna ke laa nto yoba bangabhelieve yabo yandinika laa nto uba okay ndiyakwazi uyibetha mosele waleni uba bangazobhiliva uba ndim lo ibethayo icacile intswambu for uba mayibethwe ndim ya so ke ngoku then ke ngoku ndayandisiya ndicula ke ngoku ndidibana namajita am sicula then uqala kwam ukwaziwa nje ke manje apha ekasi yabo ndakhupha iwe ithiwa iTsunami yabo ndakhupha ithiwa iTsunami so ndabe ndisaziwa ke ukuphatha ndaziwe lo hlobo then 2022 yabo kwakukho inantsika i-show wayibetha school tour Flash Kumkani yeah qala pha ke ngoku then ndabetha freestyle ephayana then ke ndabe ndaziwa nakwezinye indawo beside phezulu ichaqha yabo so like esi style esubetha ngaso usenza ngezanga ke trapper ngolunye hlobo because i-trapper mos yes zanga ke trapper ngolunye hlobo amngcola ndikhumsha awukho ndikhumsha
ya khona nandikhumsa ya so nandikhumsa yabo eso silungwana ke yabo qala kula English yabo ya so naqala phansi ndabetha anyway amesixhosa uqala kwakuyi sithi stereotype kodwa yabo stereotype ayingechiri yabo Ngiyala wathanda yabo so yangechiri uqala kwami ke okay. What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. Yeah, so qala phakla wethu stereotype yabo then ke ngoku ndazova I think with Xhosa Trap uba focus with Xhosa Trap ngoku flash wayikhupha umhluzi ya ngoku flash wayikhupha umhluzi yabo ke ngoku inspired ngoku iXhosa Trap la xesha uqonda ba okay ya promise ke ngoku because usebenza no MT nendoni yabo so ya promise naqonda okay thing is masistikeni kwiXhosa Trap bethe nesixhosa bro siyeke ukhumsha silapha ezolitha usanda bro bo athikesumsayo apha bo hayi bro bo zostake bro staka nyanyana bro ba uyakhumsha uzofuneka uba mawufumane uArchus wakho mhlambe ozophumelela uthi qi wena ngaye bakuyenza ngesasilungu yabo but I think iSpin yamba ngohlobo ukhumsha ngalo because mostly nawe asoze uyithande into yoba wonke umuntu here abe iXhosa Trap asuneka sonke but you like umuntu have to abe unique umuntu njengabo nohlobo deliver ngayo isilungu sakho for example abanye banevineki you know mix isilungu but ngohlobo athula ngani ngathi bethi isilungu nje but nesixhosa but mostly kusilungu but yabona ixeliweyo I know amajita bethi isilungu enqondo ya deserve okay yabo but ufumanisa uba iXhosa Trappers apha zintswambu kwegqitha nalomjita uba singathathi lines zalomjita sibeke zeXhosa Trapper elapha uzova uba ilines zalomjita ukhumshayo zintswambu bro zintswambu but since ke ngokwabantu beyiva ke ba relate kule uya iXhosa Trap yabo ya uthetha iXhosa so baza bakhuma ya bayakhawuleza so apha andiyazi andizothi siduma kodwa it's not about that, it's about ukwazi yebo like diabo lo yebo maninzi akwazi mathi Xhosa Trap kithi singangimameli kaloku jo kwazi ngizingoma zephela yabona lapha kuXhosa Trappers siyasa Xhosa Trapper but iXhosa Trappers buyayimamelisa iXhosa Trapper khona difference khona dithi kaloku ukwazi ukwenza yabo na ingxaki into name amajita akhumshayo azwa kakhulu apha enantsikeni apha but the thing is izinto zibetha nge-English izinto ezenza kakhulu ku-flex asithethi ngezinto esirelate kuzo ezizalapha ekhaya if ungathetha ngezinto esirelate kuzo maybe zingakumamela yabo but ke ngoku iqhomeka kwinto ithethayo engomeni why disithi ukwenza ingoma kanti ukwenza ingoma ndithetha ukwenza ingoma ekhaya ezibhikini ndithetha ukwenza ingoma ingoma ezakwazi ukulishwa abaningi nako ukwenza ingoma kokuba uphuma esibhikini clean because nyane bo please ya kuyona like this but amajita represent ngizomba ngo Aries kumshika masithi ilondo ke zamajita lapha ke yabo because nyane ngathi mhlambe ne5 yamajita ntswamba apha kukhumshayo yabo mhlawumbe uzostaka kuthi yana ngicela ngala ngovu yabo ya Majita like umjito oko yena kayazi uzothi nika kwistyle yabo oh anemoto lamajita egarage akhumshayo we konba yabo uzama uba ngalamajita phezulu kunyani yabo nizama uba ngalamajita apha phezulu umuntu uthanda ukhepha kakhulu ezikhumshayo bubo ingaxa uthetha ngesixhosa xa ucula isixhosa sekuva uqala ubuya khepha
yabo sikuvuqala uba uyakhepha wena kwenze silungu bravo yabo kunzima ingxaki abanye abantu abazosimamelisa kakhulu isilungu yabo flow nganayo bentswama yabazo enjoy la flow abazi uyanga kakhulu eza lines apha anizothi all over apha king yabo so ungakhepha izuba mawukhephe but kwabantu abamazi umculo abazimamela lyrics bazokuba afundini abamoto nje fethu sihlala soyithiwe shop shangaza yabo tathabi bra la we ba shiyana ukwenza ngoma for real yabo like if valid because mostly ngokunyani ikosa wave wale kosa trapper ya kosa wave because uko irap baculayo trappers yabo like nyani uthi ukuphumlo uqala uthethe ngesileli because uthethe ulwimi lwethu especially Eastern Cape and Cape Town you know because it's spread apart uphuma nje dango SP ulwazi like guys self educated ngane kancane come on Sai kanukhetha majida kumshayi sakubane mosesegabana ya rapha ngesilungu sakho but khathethe ngento odlule kuzo mhlawumbe yabo kwi-situation okuyo yabo ungothethi ngenye situation yayibona nawe bra upcoming artist nelembo hayi make sense let's go ekuse mna qala kwami ucula yabe andibendla le disc yeah so magwijo ibindimo lidayo so kulabo ndabona khona bayana ivoice ogwitsha kothi still now siyalo ngela xesha lapho le disc yabo ngala xesha ndadlala ibhola yabo kuse like yayindimo lidayo and then zava iway nandibhala yabo but nandibhala izinto endandithetha kuzo ukubona andingomntu lami uthethayo mna so into endlulayo ngase ndiyibhale phansi yabo so xa ndimove ndisiye Soweto mandihamba ndiyohlala eSoweto yabo xa ndifika phayana ndingadlala nomama ndihlala nomakazi xa ndifika phayana izinto bezinganontoni and ke ngoku umntu endikhomthetha naye akekho so ingase ndiyibhale yonke la way ndayibhala fumana indlela ngoku yoba mhlawumbi ukhona omnye umntu ogqitha kule nto endigqitha kuyo yabo khathi le way ndizama uyirap okanye ndiyifake engomeni so yonke la way yaqala phayana la xesha gigabytes yala ngoma gigabytes it's a hip type ngoma imapiano bosho nambone yani yeah iblobe nini yeah ndayibona la way gigabyte and I'm not sure ngonyaka la ngokuka era kaqala mapiano era yoqala kwamapiano before COVID yeah I think COVID in 2020 uba serious 2020 I think 2019 yeah thetha flow apha amapiano xa ngoma le budi ihlala apha kwisistrato singapha ya kanti zami yo record apha xa le budi ndifuna imali ngela xesha ke mna ke anayo imali but ndiyabawela urecord kulapho ke yonke le window yenze efonini record efonini yonke ya ndethe efonini ya before ndize kwelicala ngathi naxa ndifika kwelicala still bethe efonini and amashite wekhala ngequality bacofa ama record e-studio because bendisifunda bendingena kuway ingxaki way xa uyifundela uqomba excel way yeah uye uphela uba excel ba perfect kule way uyenzayo because uyayifunda like ya practice isidala so ibiwe enjalo bethe efonini till ngoba ngibana khona manje into king endafike bethe e-studio but athi all over band bethe efonini afuna uyorecorda say right but yakho quality ubona le quality kodwa nayo khathi sizame nathi so ayiwe njalo ndaziwe ngantoni ndaziwe ngeyiphi ingoma anoje bandaziwe ngeyiphi ingoma ngoba kudala ndikhupha kodwa ngwazinga la yakhe intro yeah EP yabola EP nayibethe efonini yonke ndayidrop sozutsho bro quality kwesikwami kwanami uqala uvala wengqondo
yabona umjita man I think I deserve balaba Yeah, but no way. I deserve balaba bravo yes kwenye indawo What's name better what drop here? You know what drop here? You know what drop here? basama record afana usazi strike anyake bro like even nyanya because suka there so ti oko wena ngesi style usenza ngoku This is that yeah. Angena better English. Yeah. Yabo kakhulu. yeah but ndayibona. it's same style Yes, the same style. Yabo ngoba ukuqala kwami ucula mina ndangibalisa. Nangoku iseyinto endiyenzayo. Yabona ngayilahle la nto enandiyenza ekuqaleni. But be English ngela xesha. Yeah. Yabo ngoku ke ndiyazama umixa iEnglish neSixhosa. Remember, I think, and then about Google la video. La matikala machita ile ya tamu God. Yeah. I think, and then about it bana advice kani. Na zandithathe Yabona bayi. bafika Yabona se- bafika sendiyenza because bona imamela la ngoma sikhona iSixhosa. Bafika se- La ngoma beyireactor kuyi sikhona iSixhosa. Yabo but ke lapho ingora ikhala khona ba iveleke yakhala Kabona basuva zona zazicebisa igama. Igama, Zasithi bona. ukhoti ngase ndize negama leSixhosa. bathi ngibaka nene Thina kaphula khona la gama. khona igama manje abalibizayo. But yeah, iwe njalo. Nanisenze iSixhosa kodwa ngilaxesha. What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. yabo guys so like saziswa ngemvelaphi also into engiyakuyo like how consistent into yakho uba here apho silapho khona because angizothi uba there because kwelethu iqondo bakwelapha iqondo phando nje kuyashisa iyenze sihamba kuyo but guys if we are from as big giants zalapha as big upcoming giants guys yeah idaba likaphi send indlela yabona like izocaca cause niggas they move differ because zahlala kwistyle sabo yabo zahlala kwistyle sabo so siya kwento yokuba lo mbuzo kodwa bemele ngogqibela nakhaze tanda la dictionary yakho Ngifuna ukubuza kunanzi amagama wenu igama lakho. bone lam alinanto ingako man cause incwadi alifumana kajusi wami yabo umjita ndaqala naye icula yabo so wena ndikho good ke mna ke unika umntu igama uba nam kwawuzinika igama qonde andikho good andizanto uba ndizathi ndingubani uba ndimcelela uba okay ndibetha le way yabo nayo besitsho ethi nayo uyayibetha le way yabo so ke ukwabe ndixelela uba man bangi-SB yabo so oko ndaqala ke ndingu-SB yabo then ke ngoku ndazoli-eda ke ngoku mna yabo ndaqala ityana kwaHlubi yabo sahamba naqonda ityana kwaHlubi ngathi ayizosipana yabo ngiqonda ngathi ayizosipana so man bengubani Hlubi elihle SB Ngoba sona singamadyana. ingxaki sonke singamajani Ityana yakwabantu ityana kwabantu ingxaki yabona ever since ndaba ityana kwaHlubi uFacebook usendelwe i-friend request ityana kwamapaya ityana qonde yabonga qonda man saba ngotyana kwabantu bansonke so igama lakho alizoba nayo laa nto wena yabo ngoku inguwazana lokuqala so alizoba phakathi kotyana. yabo utyana kwabantu bani tyana kwabantu bani yabo Yes. yo yabona yabo but your life clean yeah clean ingxaki yakhe inkosi bona babonda abo bantu After years. yeah yena seyisaziwa la wena thina siyakhula ndiyityana kwaHlubi nomnye okhulayo naye ityana kwamapaya ityana kwanontoni konde yabona ke ngoku noba umntu ebendivile mhlawumbi ndisithi ndiyityana kwabantu bani mhlawumbi akayivanga uba ndiyityana kwaHlubi so uzofuna uyondisetsha ndibana netyana kwamapaya uyafolowisha tyana kwaMthembu uyafolowisha
yafundisa yabo itshana kwabancane yafundisa yabo so naqonda ahlube lihle SB zoba grand Also SB at the end. Benzinga ke mna ke yabona. SB hlube lihle hlube lihle ingxaki nacinga uba ingazi zawusawunda grand nxa hlube lihle Kabulathi. Elami igama uqala kwami naqala ngiquote yazi mos uquote qaphula ekuse into eyenzelela gama ndandiqomba ekuse zonke izinto endibhala ngazo sezinto endigqitha kuze life-ini kahle kahle ndiyaquota quota into zomhlaba yabo and then lathi it's quoting the truth. Okay. Lathi umele truth. So kahle kahle I'm quoting the truth because yonke lento eyenzekayo yonke lento endlula kuyo yilento endicaphulayo mos. So yeah, that's the truth. So reform. Kamu accept Ulithatha military So inazika. See with Nancy we talk to 5 years. Top 5 Begin. Okay. To show prize because you know you support Musiking. Yeah. So like I need to praise the Nina note. Like you also listen to abanye bantu. So like I need to abantu. I wanna get other bantu. This is business. Niba busy careful. Cause nzaya kwimibuzo ngabo. Yabo. Olas. Exe mna oqala athi ngibase. Okay. I was bad. Azikho mos ekuseke. Yeah, ubase. And focus come to the tongue focus SB ndimfaka noma ndimfaka okay SB All Star Okay. man banomyena yo Hayi, ngena ngento 5 yabo. Aba brothers bamamela. Ngayikhona la wenye baba. Move love. Okay, so yana mzomfaka ubase. Okay. Yeah. Anifaka ubase ube khona uBank. Clean. Yabo. Then ibe ngo All Star. Okay. So ibe ngoti for then ibe ngo yabo. Coach then ibe ngo aniku uJordan. Okay, clean. So let's talk, guys. Solid top 5. Solid one. So guys, kule top 5 you abantu abanyamanize ngabantu enithi nobajonga uqondo botanse studio nani bayithi shushu elepe. Yeah, mna onqanqendula senisuke studio no base Sure. naye lo senisuke naye ithi no focus no All Star bangane
uFlava nika Ndondonaye but sesisuko sifane ezweni ezininzi yabona ndiyasimama nespan sakhe yabo so ndingatsho abantu aba endibabizileyo mna once singene e-studio bakhona i-chemistry bayakusweatisa banswethisa because mna ndivele ndingene asayi kubila ngo asekubila njani like ngoku sowuzithembe to the point oba into ibhalayo mna kudala ndazithemba yabo kudala ndazithemba anayo laa nto uba xa nobani mani bafuneke ndibe nalafiye umzekelo mna without fear neta like search like kuba kukho lo mntu kufanele ndenze make sure yabo also ubone laa nto mosu ingoma xa nizoyenza for example if like we can order i-studio session isound asizenga siyiplanini esawuyenza nede siza le sound sizoyenzela apha le track ivesike nibethe ngestrictly sound yayo ome udova apho uqombe like koba ndakekho njalo ucinga abantu for example ubass hayi ngathi ngangena ngokuzile ababi amajita aqinba afika off each other or like wait it out answer studio the chemistry to them however amajita basically konba awuyazi wena izayenza but bale yayi bale tulani kona xa mna nandiba ngokuqala ubhale ngxaki yabo sendisuke e-studio nobase yabo sendisuke e-studio nobase yabo ndiyakwazi gqibe nje qala kunomntu wonke nje ubhala so like lilonke nithi nimthula naye amajita yahlangana there's no sweat. What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. So like uthi wena SB awuthi bala majita anga like level inye awustresseki awutheneki now like but yayazi ba like sokhuphi hit. The thing is mna ndingena bethi hook yazi wasi bethi hook actually ngoba uzolandela emva kwami uzolandela emva kwami ndiyabhala ndenza fana brother nestudio ndiyakwazi uba ibhithi ndiyifilile then ndigqibe kuqala ndihambe nobetha ivesi ndibuze indawo nevesi yam apha kuthiwa nantsi lapha ingenapha iphela apha betha ivesi yam uhook yawulandela emveni kwalo vesi yam like awuzuxelwa netopic yabo and mna ndimandi noba mhlawumbe okay masithi asikho studio so yabo ndizokusendela ingoma uba ufake iway yakho akhona amajita xa kusendela ingoma uzokufakela inansi mhlawumbe akufakele ihook yodwa imute inansi kwivesi yakho uba mawungayivi ibiza banjani ivesi yakho so uzayiva xa kuphume itrack mna uba ndikusendela iway ndakusendela ine-hook ndikusendela ine-verse kuwe wena ubuzothini uba wena ucinge uzoncisha akho way yabo sense uba uzobetha qha wena ehlobo ubetha ngalo because mna ndithembe le ndiyibhalileyo yabo ayizothi xa ibuya ndibuye ngqondo hayi ivesi lomjita intswamba mandisuse le vesi yam ibhale enye yabo ndizithembe elo hlobo clean otherwise amajita angamajita ondiwabalileyo akhona amanye amajita endinowabala yabo but since sithe top 5 yabo akhona amajita yabo next time maybe 2020 next time Focus yeah about KWT Focus KWT so does also ndifuna ubuza nawe net ngoku mos like kule motion kuyo le level kuyo qale nini how dibana njani nalomjita ndibene naye plaka yonke lewe flash kanje nami ezwe like ize njani ndibala njani thina
anikabi kulo la ngana mlomba yabona ngoku utafu party kwesisikolo ngizothi kuba kutikitiki nikusunguluku like ubuze njani yonke laa nto udibana nolomjita nenza numbers nageka ko-flash kanje everything like yonke lawo injani. So yabo dibana kwami nokuthi yabo qala lila xesha leza shows la after la show ka Flash ese TL yabo so ke ukusizodibana eparking yabo I think sadibana kwakukho nantsika nansi wayirecord nansi ke Heartbeat Records se zone 4 yabo nami ndabe ndirecorda phaya but asikadibana estudio kubona so fika ndabe ndihle no J Black yabo lamjita wesastudio yabo so kufika uCoachina yamazi J Black mos yabo so uzothi coach kume yabo ithini into yala way I think wayensendele something yabo ku WhatsApp yabo but bone andanobanza athi khandi ihoyo okanye kwathini yabo so ndilost uba epha besitsho ubungisendele iwe yabo ndasinza ke ndiyijonge yabo then ngolamba ixesha because ahlale lo hlobo yabo ixesha yabo so uzenzele inumber zakhe uzenzele inumber zami yabo anzothi ngibani onika omnye numbers bana uzenzele zakhe unestyle sakhe nami nestyle sami yabo senzele la hlobo so ke ngoku uqala kwami uhlala naye kahle I think ngoku sendibana no B ngosesidibana no B naye uhlala no B yabo ukhona umjita wethu kuthiwa ngu-B yabo so uhlala nabo so ndibana nabo bhike nami yabo so sihlale sibe yilo way bona ke ukuqala ke ukuba okay siyahlala noCoachina xesha elinintsi ke ngoku yabo so ke ngoku eka Flash way mna way yam no Flash bendiposta ngoba ndithanda uposta kakhulu lo nyaka undiposta pha ku TikTok yabo so naposta mane ngiposta promo videos zikanansi intshaba zami so Brahma ne react yabo a react ku video uqala mhlambe ndipostileyo phinde ndenze enye promo video aphinda react ubra yabo so one followisha ubra yabo cha ndabe ngiqona mangingadlali ngelithuba man followisha back yabo so ndafollowisha back namtouch ubra yabo namtextela same time one followisha same time namfollowisha namtextela ba bra khona iwe ndispana kuyo benibona noba ulufakiwe something apho kuyo yabo afaka inamba yakho bra kangabe ndisokolisa yabo then nami nayo umthatha ke ngoku namsendela nantsika intshaba zami namsendela hlala ixeshana yabo ndabe sendithethile noDola yabo ndabe sendithethile noDola yabo then ke ngoku noDola wafaka iwe yakhe yasenda uDola wasenda qala wasenda qala uDola kwasenda uFlash qala yabo then kwazi nantsika uDola then ke ngoku I think man eyona nto endenze uba mandibe lapha ngoku hello yabo khona la xesha lika Asanda yabo khona la xesha lika Asanda yabo so oko ke ngoku ndimuva yabo oko ndimuva ke kwela xesha but kulo nyaka ndazosebenza ku Best of Me yabo EP yam ndasebenza ku Best of Me nguye undivulele indlela Best of Me undivulele indlela lawo so like kwangoku I've valid Flash I think I'm done working like Instagram why before why react something because akhumbula manje unasika screenshot like share screenshots then WhatsApp phaku Best of Me wena mntu oqala khona post video ke intro yabo wena mntu oqala upha phezulu waqala unothisa nguDikwal cause yena wa reactor wa commenta kula way then one followish yabo one followish then ke kulapho ke ngokwabanye abantu nabo ke ngokumsiza opu legend nabo be commenta kuwe zami oefa baya reactor bonke manabantu abasebepha eDope yabo but not bonke za tripa zonke but lapho ngibona khona bokesho bayibona lento endenzayo yabo then ke so wewe na yes like good differ this year na last year kakhulu too much kakhulu because your achievements zakulonyaka nami ngihlale ngibona baya I feel like nangona ubona ndisifanile yabo bathi
anayo lana ba okay bendizinika la effort kulonyaka yosibana I feel like yonke way bizenzekela Okay. yabo blessings brothers blessings yo Consistency, and discipline. Like we are about Everything, like- yayenza yabo funekanga yabona xa ukusegamini afunekanga ufile pressure bra Yeah. yabo ungathi ubona ubani ba okay yabo ubani ngoku wenza kakhulu ukubona ba bo nami ngifuna uleqa yena ngoku Yeah, ikhonswambo yabo lapho ukutha khona uyayibhuta nobethe hit ufuna uleqa le hit yakho ufuna uleqa le no uzayibhuta le uzayibetha ayizoba ile hit ubuyicinga enhloko uyabo So cars petit. Eish, emotion yam. Eish. Yeah. Nina. Opura flash udala nfollowish yabo because khona enye way amadabi. I think that bethi open non phayana. Dazenzela nje i-challenge yami wami. Yabo wabona la way why repost one followish. Yabo ngabe ngidala no-followish ubra yabona mind mse yabona ke as an artist yathanda ikhona la way isando yenza yosendela umuntu inono zakho sidala andiyenza ke way ya umazi bra ubona yes kemba kubethi video bro kombone sendi lobani umazi bra yabo ilando zinike pressure ke la way press cause ndika la press ba akandazi ubani but xa ungayoyanga la way yazenzekela but way ke ezinye brothers react ke because ungathethi next is react and then but ngibani na usasti wathi man send no yabo ke wathi man send something he send something he want my surprise he send and no la cabra naye send something I send no mais man mhlawumbe ilo xesha lam yabo andiyeke le way ndaziqhubekela and then kwakwinto nayejozi yabo andifike ejozi superdali ke kwela qala bemncanyo la way andifika phayana way ana studio ndibhude ngayo le ungami ne-mic yami ne-setup yami yonke andifika phana na-studio ngikama ngizokwenza njani datshwa ngo-Blue K sithi masiye studio ejozi usejozi u-Blue K ndatsho uba siye studio no-Mills khona Mills umyumshidala ajuska bang Mills no-Tolrick and then sabe sine-studio session phana nombali Flower Boy sadibana phayana ke sabe sirecorda istaliyoni komba wole chance andifuna iphuncula recording ngoma eziyi-9 kodwa ungalala le nje ulale hours uvuka sekhona ingoma ziyi-5 qityiwe bro yo ngoma eziyi-9 ubo and then xa siya phaa koFlower endlini phaa eLondon ngophi phaa but kunye indawo abahlala kuyo xa sabe sidibana no-Legend sabe sidibana phaa kwakusandophuma ubuyanini okwengxela la ngoma ubra ubusuku bonke but ke sabe Buyanini yakho ayoyihamba ndikhona Okay. okwengxelwa la ngoma ubusuku bonke and then bathina I went back yabo xa iphela la session phaa emini ndavaya ndaye ekhaya xa ndifike ekhaya noba yahamba iveki ngomba akho session mani wadatsha manje kusebra zam thini manje dabhizi uspana bro ubona xa ufumane i-chance asingayiboni skip how much dabhizi ithi phoma okay sure wadatsha next week no next week nakhona busy on asokutatsha ta xa ngathi no yabo angantatsha amajita ngoma ngincana ke ngokuspema nami babona kaloku uthe uzontatsha ndikhanezo way ngoma yo it's fine man and then
Like say so ndimncisha fanele bangathi ngapha ndizama ngapha akhonto elungayo bangathi ngawo akhonto elungayo but then unatatsha uMoflava because uMoflava wase landini kaFlash ngoku bahlala phaa elalini eyi-1 bayazana so ndiqomba eBuddha so like yemathini so laweyo iyasejozi pelelepe uba oko wathi wathini ngoku bevula isitori sesejozi ntatsha uMoflava uthi eFlava uFlash ulapha mos uthi kazi number yakhe yabona ndiyazi bakuse mhlawumbi yena ubhola asoza unboss because suka sonke phaya kanizama utatsha yena utatsha ubhola babesisho naye bakuse amani utalansiba ngawe phula apha ewoyini yabo ufuna ukukhosana mina went to the studio esentini phofu eqala kwami ndanise before ndiye phaya eBumbo straight ndanise Bram khona manje manje ndandirecorda nawo phaya yabo siyarecorda phasi yasa-record recording ngomake 1 but ke into yasejozi ngoma zikhona izingoma zilapha efonini bawuzirecorda but ke olukwenza wami ngoqa zithe zachepe eziyana hayi you have to pay kodwa nizokwenza ingoma yenzile yazi ingoma ngoba olukwenza ezami manje ndawafuna I was like okay masibethele leni sigqiba masiyigqiba le yabo ayikuba pha late ba7 xa zindikhapha zachepe zathi xa zindikhapha kwabe ngena itext kaFlash sithi phofu ndisendele ilocation ngoba shit ndinayo imali yoya phayana but andinayo imali yokubuyela ekhaya ndenze njani na zingama brother kwela nesentini bona phambili bazokwenza njani kwela nesentini ngifika phayana stilo magolito bani I was like oh shit ngoba ndizincedile ubani belapha so zingafika oh yeah labajiwana tsika qalwa bona like wabona face to face low way ngikona ndazibona pha shit ndazihamba zonke zivele zithi gqizile igqube zachepe ngalangala mini kanye ndiyorekhoda ngayo ibizwa ngoBlue K bathi gqiyezelazi bona qha ke usikhathi into bendazi kahle phaa ndazi ngoSuperDad so koma ekusenazo chepe sunrise I guess yasikholabo yabo waya lo fito shalam ufika ba yeni then sentini now is only ways lapha le life le ndifuna uyiphila le life and then sasuka phaa esentini noFlash sahamba sakwenye hey same day sakwenye indawo sale naphayana kukho ipati kwenza yonke ingoma yo side drama ingoma like emotion phambili ingoma yo ngisolala kwenye indawo solala kwenye ibra ndiyahlala lapha ngoba ndazibona sendiphana azibona sendiphana then ndavuka ekuseni ke ngoku like that so from there ke ngoku ubhoda Flash sesibana kanjalo bra so emotional so like uwe last year this year same okanye better this year than last year like this year last year ndropeni no I hope this find you ngidropanga this year qaleni kwakhe sabo this year because nakhona kona phayana bikhona motion because ngiphethe MEK phayana so like yo bebegqiza ngami Cape Town so no motion yazi amanyelo Cape Town yo ufundini nami ke ngijonga abantu abangimamela kakhulu xa ngisibo hayi Cape yama phambili yebo no but I think amanyelo nalabo xa una ani streaming yana hapa nina ya kuchupita hapa umuntu uthanda so so barishi nini but spread
by word of mouth Naxa viewers message request phaya message request ithi ngiconsendele way WhatsApp bese noyikhupha ngiconsendele WhatsApp Yadlala ngifuna ku WhatsApp lo. ngizela ke link abantu like I send the tracking link. Ya nami umuntu uyifuna ku WhatsApp we. Send le link. Mina send the tracking link. Ngeke ngalazi oily. Base oily kuzoyi track le Don't be stressed la link. akana xesha lo ufuna ngathi track ufumene suyifaka tu track faki link buzothi akana data nawo nayo futhi Ngithile le ngoma yazi nayo ikhupha na delete Now we so lokho data yami incinci xa ngicela itrack ku WhatsApp incinci data yami hayi incinci data yami kondiyazi iba yanjonge idata but izathi incinci bra so zemna ndisele track yami kunantsika WhatsApp hayi yabo ngaki ndagqitha ola xesha cause bengingadrop nako SoundCloud ndingathini uba ndidrop itrack ndayazi uba okay ndia-announce xa ku Facebook uba ndikhuphe itrack ngoku ndizofuna la track makafake inamba yakhe yabo uzofaka inamba ndamnothumelela wonke umntu ngonagqitha kola xesha uba ustream itrack yami yo hayi ayicacile ingako umntu oyifuna ku WhatsApp anothi fan straight man yawo ifan yanimamela but ufuna hayi ayisambula kudena adlule ngcono naba baka Cupid loyibamba ku Cupid ke longu usebenzise idatha uyoyinantsika ubonisa uba uyasupporta yanodata ka WhatsApp still ayenzini le ka Cupid ayenzini bra but ungcono ungazoza kuwe straight yabo ngomzama sebenze yami ngoba malikudundisa sebenzile yami ngoba ngizodropa yabona agqiba kum ngoku uzaphinde nisebenzise idatha yami ngoba mandithumelele wena hayi bro like a nice story bro. Like emotionally valid too much. Say young, like fresh, say wave, time. They will ask them, I'm going to be crying now. Say too much, yeah. So like it does like I tell you, and for me was about emotional appealing, timing, like what do you think event wise, artist wise, influencer wise? Like gig wise, like ngibona njani appealing, like slay alone, ku good alone, like ngibona njani ngikingeni Kalisa ngicabanisa nini there's opinion yami but sasa ku gigs yabo sazilekisha kwazona sikalapho yabo singekayi basilekisha ndoni kuzo but siyazilekisha kwa gigs yabo then ke ngokwenye into yabo khona enye inantsika wena ke nayidropa yabo kule way and king will react yabo andaba ngibani ayithethe ngendawo eyenzelwa kuzo yabo indawo eyenzelwa kuzo balekile bras balekile bras uyayibona la itavern yabo yo ingxaki awuzobona uba ngobani abazosupporta sizosela apha yabo ngoko baza abantu abazosupporta apha yabo nyani bra sizosela awuyazi uba ngeyiphi supporter yakho apha awuzakhona uyibonayo okay fan base yami but xa uyenzele kuloo ndawo yabo uyayazi okay apha kuzosupportwa le nto esenzayo yabo kule nto esenzayo yabo yenye into elekisha kuyo ke ngokwapha kwi-events indawo eyenzelwa kuzo yabo indawo eyenzelwa kuyo enye into ke bras ayibhuthe ngazo yabo artist andithi masivalele artist but awunothi wenza show uthathe 20 artist uba mazobakuline up yabo etavern futhi kweli artist etavern akho fan kweli artist supporta na wasonke yabo ibulele manje ndinaxesha la yabo alaxesha lalo even when I feel like even if you like ukuya kwi-events zasemini ne
if you're gonna call like when the something called awuzobiza i-artist eziqala ku-20 it's like create something like a festival who's the artist like make sure no event qala early also enda ebusuku because awuzuthi uqala event ngo-12 kodwa ngo-6 sesiqala ngomini of it simamele izi-performance zide siphuma o-DJ we didn't give them their time because most abantu basibazele maybe o-DJ because kuposti akho artists khona hip hop DJ there yabo nabanye ke abantwana wave ke piano there yabo like just bandi yakulona ba le nto ithetha ba awukathi athube location yakho inexesha for example amaholo yabo iholo if ufuna permanent goal funeka uye kumasipala but if iholo ufuna ngoshikashika uzoya kwabantu abagcina izitixo abantu nike i-hours abantu bazonika i-hours like from 12 to 6 but wena there utwenza i-big event but okay 20 artists of which like akomdo uzofuna uvomye because kuphuma mna gcizelwa mnyangeni yatakataka yabona you know akomdo focus leyo beke ibona wedia kule wewe like awunokwenza event ubuke 20 artists libe ixesha lona le event libali ke enye into ebalulekileyo xa ukwenza i-event abantu abazoperforma bamba ixesha ndingafiki mna ukuthenza uperforma mhlawumbi uthi ndizoperforma ngo-1 yabo ndifike ngo-1 but xa ndifika ngo-1 kusabetha omnye umntu yabo so mna uthini mhlawumbi uzixelele uba bendingenayo enye into endinoyenza so mhlawumbi andiperformisa mna ngo-half 1 yabo mna bendizixelele uba ngo-half 1 sendimkile yabo mhlawumbi ikhona enye into bendinoyenza yabo so nexesha libalulekile yabo o-DJs bangasifimi platforms platform mbone la ukhona lixesha lakho loba mawuperforme but u-DJ hamna nami bethi yabo after bo basikoba ba ngo-DJ abanye abasikobayo so like location go on influencers zethu like motion yethu man okhona yabona lena i-impactor lifetime yexhosa okanye mangathi hip hop lifetime most you see most Cape for example bane populace phana kuhlohlwa i-hip hop drip influencers bedi yonke la apha king asinayo nentweni njalo uyabona sayazi khona le month sine gathering there so fumana u-SP pha hayi izabashushu the thing is sonke siyayibaleka le ndawo yabo you know way umuntu yabathi umbuzo wami uyapha yabo ndifuna niphendule uba wayiningakhi onqaleni wayinislizer enye into ubuya qaphela i-artist ezisuka braz ubuya jonga eCape andifuna i-artist zaseCape zintswambu ne but ubuyajonga zeziphi i-artist ezintswambu ngoku zezalapha e-Eastern Cape bra zikhona artist ikho ipha support la wena but ke ngoku uzakonye kwayela ngiyacanye lo yenza yabo apha thina uba kuthiwa ubani yinja sendinomsendi uba yabo nandiyinja bravo anyani i-artist ezintswambo eCape zeza lapha ngosemandebele yase-Eastern Cape yabo obase ngabalapha e-Eastern Cape omaxhasa ngabalapha e-Eastern Cape amajita amaninzi ngawalapha yabo ngabalapha yabo so siyamuva apha then ke xa sesiphana abanye amajita wayo kufuna urepresent indawo suka kuyo yabo so ke ukuzoba pha abanye ezinye mhlawumbi ifans ezikwaziyo zikwazi ungumntu wapha ukuzazi bongo walapha wena yabo ubuza umuntu mhlawumbi ubuza umzekelo ubuza ubase ngowaphi kuthiwa ubase ngowaseKapa yabo kuzothiwa ngowaseKapa yabo kuzothiwa ngowaseKapa yabo so ibalekile nalaa nto erepresent indawo suka kuyo yabo nje uyazi okay xa ndiyandiseKapa but yazi uba le way le ncasa nayo yincasa yaphi yabo yincasa yaphi yabo mabayazi abantu yabo so ngokuzothiwa
i-artists ezasekapa zintswamba not that asikho ntswambo yabo yazi ntswambo but uzofumanisa umuntu xa ibala ezi-artists ezintswamba ekapa ubala nezalapha yabo ya ubala ubala yonke laa nto zidibanisa nezalapha Eastern Cape yabo yabo ibalekile urepresent indawo suka official so nithi nina continue SB apha eqonqa because mna like mina ndifuna like according thina apha eqonqa you know because like uzofumana sekuba like few outsiders for example eBhayi nandazi two dope artists phaa Machasa noLanda then kubekho oLenoza oBulegend ngabakuzilali umthathe but if uyafumaniseka apha eqonqa for example Snow Flash nina bantu abenza numbers there apha la bantu badope like apha so that's why ndilapha based by like nina what do you feel about motion yalapha maybe team influencers na team genius rappers na team event organizers na team what's the plan like it in future wena oyiba uluyibona ngekhi yakho yabona the thing is singaza nayo plan ne but the thing is abantu balapha King abasupport ncam yabo abasupport ncam noba ningeza ngavula ishow ngomzi ndithi apha ebaleni ithi nize ebaleni ngena for free because abantu not free yabo ngosomthingela free akukhutshwa mali and uzawungena utywala bakho ufuna uzosela because bayasela abantu asofihla lo way yabo bazosela abantu yabo so umuntu uzawuzana loo nto azanayo uze free bra akho mntu uzawungena akho mzoza bazoba mbalwa so preaching is support so preaching aninanto nibona biqonce ngabhetha ayikho bayengabhetha izothatha iminyaka kuna abantu basapotana lewe naphina ayikho iformula nje umzekelo apha mna ndithindi xa ndijonga abantu abamamela iway zam abazistreamayo Cape nami iway yami yesakapa Cape King andibona noyikwayibona bona imonti apha King uyasupportwa xa bekubonayo ba okay show yangona ya usupport ke ngoku and ke ngoku once ungarepresent ngibona ke ngoku bazothi bayageka yabona ungarepresent ibalekile urepresent yo ibalekile show amajito ngawabizanga ngoshokana ngawabhukanga so that zaziphula nyani it's not like xa ungabizwanga kulo show it's not like xa ungabizwanga kulo show kuthiwa uswaka because I remember ngoku ndandihosta ikhuphuka festival like aposta aba like line up like bazobaleka abantu there are people apha wena lot abaqondayo ba umuntu like une pride umuntu ba soze ngalikho kube uhosta ngubani yabo then waposta qala proof ahead yena ipost yami ndibenza posta ba like if awukho kwi line up yekhuphuka fest uzawulala phansi kanti akukho yena bese wathi obona i-line up umjita like zangabonakale wayeka ngomarketa marketing post lena ingena line up because uqala wayisena nakwathi kophi original what post like akabikho at all bese like amnyana amajita lapha ne pride lawo akwazi usupportana umjita kafuna 10 tickets ongena show yabo ovenyanga lapha so zindawo lokala ticket ya 10 rand ile 20 rand ndio ayinile so ndio okay wena kulonya kuzayo ufuna uwenze yaphi show uyenze singaphula apho kwa yabo kodwa kana ngawo namajita lapha awufuna uspana bra into ndiqapheleyo amajita awufuna uspana afuna i-handout ispana yabona uywa ibalekile bra into yazi uba kule ndaweni kuyo nxa imisebenzi wami yabo ungabu nomuntu ozaba lapho khona kule ndaweni kuyo ngubani kanjani so bona unalanto uba ngenze kwezithile ubani uzothi because nguye owanceda balekile into ozisebenzela ukuphi ngomnye wona ugcina ngifuna feature kudala nsiza
Yebo, awufuna sibana. Enye into ke ngokunatsika. Enye into ke ukuyirapers lapha. Promo ngandlela promoter. Yaleka bras. Yaleka. You can't choose awunatsika. You can't say uba uzawudropa i-track then unatsika uposte i-video eyi-1. Uthi yabo uthi uzoposta i-video eyi-1 yeke uba mhlawumbe uzawuphinda ubethe uzawuphinda poste kwiveki ezayo yabo omnye uzoposta i-video eyi-1 yabo athi ayodropa ute kufika laa date azodropa ngayo okwayiposte laa video eyi-1 yabo ugqiba uthi nguyipromotile i-track awukenzanga nix ibalulekile uba mayigika abantu but understandable leyo ba like angaposti before i-drop ingoma after drophile ke ngoyini ethethayo after drophile because ke ngoku sizama uku-collect numbers you know like into endayigqabelayo mna like eso strategy noba sihlala kuni mostly the upcoming umjita uzawuposta esa-snippet ka-upcoming so ne utodropa qombe yintoni ubangela uba ndiyipromote awuthi lawe jongo ba jonga mna ke ndipromote ingoma mhlawumbi ingoma noFlash ayikaphumi le ngoma akhona abantu abayifunayo le ngoma abuye iphuma nini ayiphuma le ngoma ihype ayisekho then nawe ke ngokuphole still kwawena nawe bebeyifuna la xesha but ubungathi uyidrope but ngoku babonisa uba iphumile ngoku mazibe khona ezinye ii-videos yabo suthi ivideo yakho yaqala ukona uba yho hayi bifunwa kakhulu le ngoma ugqiba udrope uthi baza no abasayazi ngoku abanye abasayibona be-out ngoku yazi bayithi drop yamringeni promo kunekubadika abantu ngetrack bokuqaphele i-track seTV noqonda uba iyandidika le ngoma yabo yona ngoma idikayo le but uphela uyazi bo xa ikhala yona uzive soyicula yabo xa qala uyadika but ukona soyicula nawe yabo ithe yangena ite ikhale unexpected mhlawumbe usekitchen kuloo ndawo lawe yodika bani it's not like xa uposte ipost yokuqala ibonwe ngumntu wonke uzayiposta yokuqala xa uposte yesibini bayibonile naba ne but abakhona bebengayibonanga leyo qala bayibona ke ngoku yabo so the more uposta iyabadika abanye abantu yabo and xa udika abantu iphela seyihlala entloko iphela seyihlala kulayo mamela yabo ingoma yakho yabo ingoma yakho so like invalid but sesiyekude because of iphendulile not nebrazi zayiphendula ba like into yokuba apha ekhini sibonane sibe kwinkqubela phambili emotion bakuphume pride each and everyone each and everyone sisebenzisane because without usebenzisana like ingomoko siyasikhuphuka ekhini se-podcast ngiyabona ezinye artists umusebenzisana kuthethwa nge-feature cha no singi wayenza yabo xa makusetyenziswana uthi ucinga i-feature uba yo sithi makusetyenziswane text enye ngokwemveni kwale podcast ithe makusetyenziswane kazi-feature no yabo feature no akuthethwa lo kuthethwa masapotana post iwenziwe ishera mhlawumbe zokuncedisa upushe le way yakho nako kwakusebenzisana yabo not ucinga uzoyifumana i-feature kum then what yayidropa lo track then what yabo uba upromote nama ndipromote
awakaposti uyayishare Yabo. akubeke awunoma uyithanda Noma uthi nje ushare bro. Asubonise uba ekuse uyanisupport nami ndiyakusupport. Yabo. Yeah, very clean. Nah, bros. You know, my phone there, bro. My phone is very scared. You are fixing the country. King. Nekele wesiyenzele apha mna phofu thina siyi-king with-team awe like yeah like siyi-king with-team ngibona sine-podcast now so like we have a better few like sicinga for i-better future you know i-vision clear asumxela uba siplane ntoni ahead akho need yabo like but iwe yethu thina kuba like we're gonna make it here okwangoku yabo like Amna ne appreciate le win because ibone abantu abaninzi abayicingi ngomuntu ufuna urepa yabo. yabo Mhlawumbe uyabona emveni kwale once xa bebona ba okay serious le way yale nantsika hlale Khona umuntu ozoyicinga. ukhona uzoyicinga uzofuna ukwenza podcast yabo ukhona umuntu ozoyicinga I bet and the most bakhona i-podcast ke i-movement yabo chaza ushaya nomama ukondla yabo nendlela esisipana ngazo no arba ngastreamer ngizobona umnana naye streamer yabo movement ihambela hlobo yazi khona lot bengithenda ndafuna enye artist iphula pha ngelenze yangale artist ka izawuyitheli yayo ibithela yenza podcast nayo yalabara tuweke yacho ngicela like some invite Saturday aphula pha kwi-pod it is baby podcast oh bro ingxaka yabona akacingi jonga akacingi why engazi apha zopromoter lo way apha it's a promo not uyokuxelela phone baba iza bro ube guest apha uzopromoter le way yenzayo sure inika lezange yama podcast before excited bayenza no baby baby wenzo hlobo okuzawuthi qale bebethi wethisi abayazi bakwenziwa njani it's a promo la way uqala i-podcast yesesiqala ngayo uba ngizoba-co-host akho need plus amagama amagama bizwa ngagama bayikhupha ngoba beyikhupha izawuba because nayo irepe xa ilapha yabona like because benifuna like thando nje qala bengiyiveza but now like benifuna like ibe iwe like ayibonayo naye ne advice advice and stuff shorts and stuff ayizo shorts man but apha like besichilo kwi-king besisaqala i-podcast we-lake resources also kuze le movement ihambe we need abantu abanje numbers already so that's what xa sibekaliwe ibe seyiphaa siyayiqala le nto sangesayenza before but abantu sibe-appreciate you know so ngoku besiyazi uba at least if we have a female up izawuba more interesting but like ayizomezi zodwa ezizithanda ne-female samcela again uTergabra u-MJ Risto yeah samcela yabo ba-aphulapo yabo wasiposta ngimini podcast no ebethetha izolo but today wasiposta yabo okay fine then imnanda likhapha nota MJ Risto bethetha naye ba azaphulaphi kule nto then ubraka kusondele iveki for ile andlela lewe uba no angangakwazi kule veki because of uzawunceda icherry yakhe yenza i-podcast Cherry yakhe yini biza by co-hosting so your feedback yo like I won't feel no way but same time idea yakhe makayenze ne but why is it the issue though invite kodwa uthi ngene yakhe podcast arena it's not like andifuni yena ayive wrong ne still space sakhe sekhona apha ngazohlala nathi because we still need i-co-host
but if uzokwenza yakho sizawuphula apho futhi bese wa-invite bra ya basiyiphala not for i-podcast for vlog kwesa sizwe sakhe sithathe talk akuye yabo like sizoyidiscussa nolungu but thina siyi-king we-2 uxexe lawe ispace sakho sisekhona apha yabo if uzawukwenza i-podcast yakho duso angaxexe utshethe uyayiva ya uba kunojonga phaa kwi-king react kwi-inbox yabo like idea I think yethu first so we feel backstab siyi-king react nawe but akufaka I don't know about when you campaign yakhe idea after udecline isicelo sethu baphulapha I don't know but I think you make great but then it's podcast nami Ewe wrong baba. yebo but And I think i-grand ba masisebenzisane yabo. Ba ufuna uya ku podcast yabo, mabak-invite kiwe. Yabo, i-promo apha i-movement imanje. but like It's not like you were. communicate like siya apho communicate. What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. Wena SP lawe lapha kuwena funa like ita still trouble you know most artist khona like ngana buyudlule kulo so we go live by he love kasi outside everyone so zingabi na opponent so kasipalele manje about your beef you know because yakwazi ukune beef no someone get trained for long it's come still mjita I saw comment yakhe based to best of me. Nika said yes. Zaza ikhangela nesa situation. Nika said ba hlule lona. By the album I called Theo. Nika said that like what up tapa what up. What he prefers utyana kwahlulelile. Yo they know. Bayayaz Peter. Okay, so I like personal beef man yabo. Andifuna ungena into details ukubone yabo. Yabo andifuna ungena into details but ke umchita yabona kwenzekayo kumnaye yabo. So saphila sibeefa yabo. Oh like benike. Ya besikhe siyasa ngamachita nje arecorda kwisinantsika kwi-studio C1 yabo. So ixesha elinzi besihlala sonke yabo, so sihlala sonke ixesha elinzi yabo. Then ke kwenzeka uba okay kuzathi kufikelele kwesa stage uba okay kuzawubhifana yabo. Nama note uba mhlawumbe kwenze kanjani yabo, because nami ndava uba okay sure kukhona iwe recordiweyo ngam yabo, base recorda kwi studio C1 yabo, so khona iwe recordiweyo ngam yabo. Ngiyona bangela andiyazi andifuni ucoka nangoku andiyazi uba yintoni ubangela uba kunantsike ngam yabo. Ya so ya so like awuvumi wena kweyakhe i-episode of mentioning names. akho need names. Abantu bayayazi ka abangayaziyo bazayosearcha, so asifuni names yabo mabayeke. Okay so yabe siyakhuma like that. So okay yakhuma elo hlobo ke then ke ngokuqala ke kwa ukhuphe track e-district yabo. Nguye kanye nguye ndimoqala bani ufuna studio isnippet babesikhuphile isnippet yabo. So modle ngoma kapha ya babesikhuphile isnippet so busy ne Tom yabo. So busy so babesikhuphile isnippet yabo.
So besikhuphile nje isnippet bone mina ndiyiva nto echaza uba yabo iza kum yabo but then ndiyava ke uba okay sure ibhekise kum le way yabo and umjita ke kwayikhuphile nengoma qala yabo ndayishera yabo so xa ndizova ke ngoku kuthiwa le ngoma 60% wayo 60 yabo uze kum yabo abe ndiqonda ke mna kama msanimamela le uyandiva nto yabo cha for le nto ke ngoku cha boze kum yabo ndiqonda okay mayingayibandisi besaqala ke mna because ndifuna bathi bakhuphe nale abayirekhodileyo for mna and ke emveni kwale bandikhuphe i-distrack bayikhupha nam yabo so uyaqhubeka elo hlobo iwe yam naye but ke ngoku mna anangxaki nomjita yabo anangxaki because ndikhumbula ndisebhayi yabo khona umuntu wathi ufuneka sibethe itrack efana nondikwayo yabo kundikwayo kwakhona mna u-Switch u-Lil Homie kuthiwa ngu-Big Homie ngumtyana kuthiwa ngu-Big Homie then bekhona umjita yabo so ke ngoku lakale noma ndithi umjita so ke ngoku yabona xa kwenzeka lo way then njengomjita njengoba nditatshiwe uba funeka bekhona itrack enjeya ndatatsha onke amajita ephaya including umjita kulandikwayo including umjita yabo ndaqa ndatatsha u-Switch nayibhithi man yabo ndifuna ubethe ihook ndifuna sibethi iwe enjengondikwayo because nditatshiwe yabo ndatatsha u-Big Homie ndatatsha uNantsika ndatatsha umjita yabo ba okay mayenzeke le way so wavuma ela xesha yabo so naqonda okay anesi cool because nami ndifuna sithi sigqithe kulaa nto kubone yabo because singaba sesonke kasi man yabo so izawuwini so ke ngoku but ndazobona ipost zakhe yabo ndibona umjita akakaphumi mostly way yabo because mna ndigrand nabantu xa bezondibuza ndiyakuxelela uba ndigrand nomjita yabo but iposti zakhe yena ziyabonisa uba ncama umjita akekho grand so it's like yanipretend yabo ndibana nomntu ozandipretenda ke yabo so ndaqonda okay mandiyeke kwale nto bendiyicinga yale track yabo mandisose ndiyeka yabo so ndayiyeka ke ngoku kwa this year ngondrop uNantsika best of me yabo ngondrop best of me yabo ndayidropa I think first day or the following day I think 2 days yabo ndidropile yabo then ke ukena wazojoba okay uprefera uNantsika ityana kwaHlubi kuneHlubi elihle yabo qala kupost zakhe wayisitsho uba akho tyana eliHlubi apha kwathini but ngoku uba he prefers Nantsika ityana kwaHlubi kunoNantsika neHlubi elihle yabo so bese Nantsika ushade Nantsika yami ke uko i-EP yabo so ndaqonda soyeka lo way because andifuni ba kuye because xa ndiba kuye umjita yabo izophinda imziselela amehlo yabo so andizifune zawe ngoku ndifocuse kule chapter endikuyo yabo le chapter endikuyo ayifundisa beef so too late serious kumanxebenza kubuza like kule ndawo kuyo ngoku kule level kuyo like because yena mos ngoku kwi-fade yena you know andifuna ungqina zawudisa alo sobuleka ngale underwater ngoku like for real because you know like ake wafocused kuyo mna ndimbone like ndimbone umntu ebusy like beke wanento nayo because emaXhosa you know ile ndoza you know because emaXhosa doesn't even raps yacula bro ayiculi because emaXhosa ngikenda babona umjita like ekulo mishimishi official umjita but mina ndibazela ku content umjita but ngoku besibukela la nto yabo sathi sareyetha babegezelana cha ingeyonto umculo I think yena umjita ndiyazi uba why uthanda entertain people no ngasikuqithe man xa ungasugqithe kweza way so umbuzo wami wena FDD siyakulona uba umjita ekulandawa kuyo kule ndawo kuyo like
lenza kubuza lona ba like wena ungayi-entertainer le nto yenzayo ukulenda ukuye kulanda ukuye le nto bendiyithetha ke ndithi yabona le chapter chapter 1 chapter 2 lo so chapter 2 maninzi amajita anibhifileyo yabo maninzi amajita anibhifileyo yabo khupha i-distract ngam yabo but andi-entertaini laa nto ba okay undibhifile bhifa loo track yakho izothini yabo ya loo track yakho is like ngoxa ndinantsika umntu yabo ndimhoya ndizophinda ndinika laa nto ebeyifuna kanti andizomnika umntu laa nto ayifunayo ndihoye le nto endiyenzayo ndifokase kwicraft yam nangoku craft yam ngoku yona ayidingi ibhifu yabo noba umntu angazodisa ngokudisa noma udisa nangani noma ungapersonal kum uba bupersonal bakho kuloo distrack yakho uza kubeka phi uzayibona lo because i-distrack soze ube popular soze uthi ucinga uzawutya nge-distrack no anobeka isonto etafileni nge-distrack no ayindawo ongaphendulwanga unless uba sawuphendulana izoya endaweni but uba udisile nje andaphendula izophelela phaa la distrack yabo solid guys like so iwe yala mnala mjita yabo yaba iwe njalo so like kuyitap ke guys ngakuyitap ngandazi ayo ufuna thulela namatolo ingaka abantu abaninzi bandazi ndingilaa mntu nam fumanisa uba yabo apha thina like through like ndibona like since last year also naye ndazofumana naye because umjita andimazi mna nge-personal account yam ndimazi since siqalele movement ye-King Willie Reacts ne baku-King Willie Reacts gcwele i-artist there so yabo ndiyabona bapostayo neento ezipostayo neewe ezihambayo there so ndikomba kumntu onje kanti waraba ndandiyfolokisha into yomntu onje lawe kandisithi thini imvelaphi ku-SB like ake wadisana ne-SB bona uyabo ubambele into kango-2022 yabo like 2025 ngoku bra but si-ku-2022 so yeah like ndendadela wena elapano entertainment ndikomba kandijonga wena you don't even entertain ya ingxaka nangxaki nomjita mani yabo serious andinangxaki nyanyana yabo noba ngaphinda khuphe enye bazayimamela nabantu babemameleli yaqala bazoyimamela yonke la yabo ingxaki yabo nyhani I feel like yabona makenza umculo ngoku yabo aqhubekele phambili adrophe i-EPs adrophe i-singles yabo adrophe inansika i-promo videos yabo yenze yonke la wafocus kwicraft yakhe ungafocus kwicraft omnye umntu yabo nguye yedwa into agxekiwe yam umzekelo yabo nguye yedwa wathi waba negative but khange ndifuna uba phaa yabo so nakona sayi mandiyiyeke islide nanophinda umntu oyiwayo niyibhakela iphi okanye ithetha in general uba uyandazi uba ndibhala njani uzo-understand uba general mayengafihlakali mani mayizento kandisithini uthi kote kafunde ba ithetha ngothatha ezitheke adirimini thatha intombi yazi into zenzekayo zibe ezenzekayo hayi zazi iwe ezenzekayo zandiqabanisa ndanimatshera abantu nje ziwe ezikalife ya basically xa yabo xa ndibhalayo it's not like ezinye izinto xa ndizibhala ziwe zisuke zenzeka kum but xa ndiyithetha zoyithetha ingathi yabo yenzeka kum but ndibe ndithatha iwe ezenzeka apha kulife kumntu bayatyelwa abantu uyabatyela kandoda because it's very rare into yoba ndizawuthatha into katambuza ndiyibhale ngayo utanifile njani koditsheru yakho xa ndihleli phi sidlala umculo wam bro like ziwe zika-life man bro kodwa ndiyaziwa yabo surely kukhona amajita andiheyithayo zibe inansi girlfriend zabo zizothanda umculo wam for example wena sino like iwe ngumntu endimaziyo uba okay bendifile but icheri iyandincanywa for example ripon iwe yam phulapha epha kum ethi funa usolodolo yabo kodwa awuze kum mna akafuni ihiti zam funa usolodolo wakho
Crane as crane sharing your phone yakho la wena. Ntoni? Serious. Ntoni? Serious. Ingxaki yaze umnana oze. Yayi mabe fan but ubo umnana oze ngalanto ba ukwazi ngoba ungubani. Ya ukwazi ngalamculo. No, soza ilunge lo wena. But ekugqibeleni Koni we amane dlala. Ngoze jula dikushaya. Patrisa. Siyeke. Isicele ku vlog. Guys, lama chita apa like I don't know as bangazama ukukodwa la mina ukuthi no names no thing but maybe kusizini 2 amachita Phofu andiziceli man no andiziceli but benithetha nje beniveza nje uluvo lami ubone ba ya Ngenzekani umntana onantsikileyo. most of the times but into benziya kuyo mna yileyo ba I know nasoze ngibene intombi eyifeni yakho to the core kodwa ngikhona lapho ayinizuzu kutheni ngoposta nawe Because kuyafana la shit yoba umntana beyifeni kanje sisini. amanomazi nsika wena ndiyakwazi ngiphola nawa Kuzobe ingxaki ngoxa iposta mna. Jonke the artist rapper ngabanye abantwana mhlawumbe engibathandayo yabo lamnana akazosoza umameli Moscheri amza bikoni yo yangela le rapper ngabanye abantwana ebathandayo nangu coach rapper ngoba ilove yabo abefeka coach yabona tazi dia kwipatho ba like yabona ubuhleli ngalo ngoku mina anoyimela icherry elento zayo ezawupostana nawe 24/7 Akungaposti wena. Meposta bani? Kaloku emculweni wami kuvela mna. kaloku jonga tamuza abantwana like tamuza abantwana abesenziwe bra mntu ngifaka nepiki ngo athi ingoma yakhe Awonele wena kodwa uyabamba kwethu. yabona ngoku angisafuna obama ngoku isifana useyocherry yami wenga bethulule Post enye out. Enye out kulwa. hayi no The hoes bitches ndo namna konda. mina I don't even force intombi ba mamele my sound andikho kwela umfowos ba makamameli Kwenzele lula le. Yabo. Wathi wena mhlambi wena uthetha ngabantwana babhukayo. yabo lo mthithi uthetha nganto akusuba xa irelate abayefuna yena Ucoaching eza ngoma zakathande wena Mculo. eza ngoma zakathande kuyayona lona ndiyayiva ipointeni yabo but ayikuledisa kuyo ayikhweletisi. ndokhwelete but awunokufaka ucoach ndikhona ingathi andivakasini Kamnandi kaloku wena. andithi like not like it makangakusupport if uyayiposta ingoma yakho uzayiposta for example nami sindiyaziposta ingoma zenu wayena ndizamnqanda ngayiposta yabo so wayipo but kukho aba yabra uyenzisa to the core kambe yabona lo andilali ngingatyanga nepika yalo mjida kodwa sigcwala ngobhebi kwi-inbox yabona yo wathifu coaching post a song faka picture yakho post ingoma kathi it's fine suthi yokubulula uyamncanya bra uphele idol like ineditshoyo sozabe nami njalo ene-idol hlala ngoku nocoach no i-idol yakhe bra umthusisa ne-idols ngoba ma-idol yakhe ba hey wena mamela unesti yayazi ba umboni hayi no akufunekanga ndithini nebra iphathi endiya kuyo akayotype yabo Lelo xa yenza next scene. yebo
Africa. yena kumbona potential like say yo ngabhiki angathi awunayo but umculo wakho wabanye abantu Imagine ndiyakuphatha yabo. Kakade if ungu right especially kwi-industry. Soze uthi unentombi uyiforce ngomculo wakho. Ibe kwaqala kwangokwenga kwazi lo mntana engawumameli umculo xa ifika kumforce ngomculo wakho. Awukho right that na. Uyamforce ukuba makalentoze. Yabo. Ndiyakuphatha ethi ke mna ke bra. Andiforce ngene ngomculo wami. But enje ayodayam. udibene naye mameli coach Yabona isabavalide kanjani? Hayi isabavalide. yayithikwa Into traumatizer ne lento ba like uthi ndiyadibana naye kwi-gigs siyancokola lo mtshitha akaziphakamisanga and stuff like phofu maybe kwabanye since nendazi yabo so like siyasalutha siyathetha so like it's clean nami bakhona kwi-gigs ndiyaperform ndenza umculo wenza umculo but uthi ukubulula i-recent pic zakhe mtshitha amfaka athi ingoma yakhe ndikhona ndivasile bendifotile nami like but uthathe yakunje wafaka ingoma yakhe yinto enjani inje Ndiyayiva naye kuyiva boliwe ethetha naye xa izawukhuphulula nosukhuphulula akakubulule akhonidi ba makaposte ipicture kacoach angaposti ipicture yakhe then adlale ingoma Nangaphandle ngokukhuphula. yabo yayiva coach lena endithetha ayiva Let's say yabona lo mnanga njemithanda next siyamkhalala next siyayaza sozumbona. Asokumbona. Event yakhe let's say uye kwi-event ka-Nasty C. Nasi cherry yakho. Nasty C. ulala Mamen, no. wabona idol bra Nasty C wena buti nani bras ne Nasty C first of all uye kwigig yakhe phambi bakhe uzabhatala i-VIP ticket akumitha naye abona ngingakhweleta the because uzambona face to face angenzi wesifana yes ayithenge general tickets fine kumthuli Nasty C bendiyazi banazi bana mpaka kude zikhona i-artist okwazi uzibona ngokubhatala i-general ticket uzodibana nazo ifote nayo uyambona lo mntu okay masithi unexpected yabo niphayinansi keni ningene emall yabo ayilindelekanga loyo yeva nangu Nasty yabo nangu lo mntu uyascreama isandla I saw you, bro. I need to the point. I'm so surprised. Nasty C. Nobody let's say ngala phemo dango lapha ngosimono let me say uzena la Iverson Toya lapha no mall andenze lo nto lomntana I don't mind kakade la mntana lo njamba naye akayothena out of 10 kodwa to send heaven uzamsimela nje akubanjwe zibouncer umfortis uNasty C enze la aphinda Akendo SB lenze ngaba iphone akazuke komenda kwinto isimple uyakwazi uwhatsapp no-SB because kwalapha la mnana uzofaka nosondi WhatsApp WhatsApp nefans wese singamantombazana serious wese singamantombazana serious andifane ngokole nazo but ipoint yami leta yokuba wena no-Nasty C nohlukile wena unaye access yokuba uvesikuthi etokuposta phaa poste nepic yakho la mntana uthi correct ngestick kayithi zap la mntana yabo Nasty C won't even react kusona 1000 awuzoreact funeke ku-Nasty C ube no-100k ndontombi into yakho ngo-Nasty C azokhomenda into yakho yabo so like mna bra nani bra
uposta la madoda kodwa uthi iclass yami ngeli Nasibalekisela ngesenza Uyabona ke. support is ndithetha ngeyami into the way Yeah, experience man. yes ake nanendoda nanetsheri lezoposta Zama le ndoda mna. Ngiyabi point of view. yeah ingaki like khona iwe here on WhatsApp ngibone kuye le way ngithetha yabo nana like no consistency kumjida wakhe yabo yeah nawe like imposter to the point yoba qala ngona ngithathe number yakhe ndaninenjongo ewe kombosa we ngoku andithi ngobala kuba uTivens first come first serve one love ngam support balekile otherwise guys awukifeni izo emotional way so and I also guys andipepeti someone support amajita or something sindiveza Rashi yako boy bringa especially ngiqopha nayo hlobo esofini Hayi very crash but ngingabitshe. hayi ayavakali ngoyingavakali It's fine. but yayibona le ngiyakuthi yayiyo okay bros like ubuya kwelinye inqanaba lawe ngaphetiti lawe ubuya kwelinye inqanaba like siclearishile everything What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. bras nise grand bro hayi ane standard Samile izinto ngimusema nokumalasti bros kathesosethemsana yo lo mntu lona kwamalasti tazo kwamalasti ke senge-SV man lo hlubelihle yabo ubufuna undichekisha ku-platforms hlubelihle SV yabo ya mkulu khona mani zawumamela phaya yaba nophinde nditsho uba ndihlala phi hey nina ke Yeah. Some Cotina lona man straight from heaven. yes bro usimo ngiyabuhlala usimo uhlala ezulwini Straight from heaven, yeah man. Platforms Code T official, yeah. Instagram yonke londo, Yeah. TikTok, yeah, and then again go Spotify Code T. Kumamela pa. yes sir. let's react And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing. yeah bro so bros silindele ntoni kuni silindele ntoni kuzawuphuma ntoni ni exclusive nsibenza bro Okay. Khona nyincasa. yeah Khona nyincasa ephekiweyo. Khona nyincasa ephekiweyo. Yabo. Ndim no pura flesh. Yabo. But asiyazi bizophuma nini but iphekiwe. Yabo. please Khona zininzi ziyeza. Yabo. I think that's all kum. Ezayo next besilungisa ukhumbule ekhaya. Yeah, khumbule ekhaya featuring Flash. Because kudala bemfuna kade so simlungisa. Yeah, and Then khona ngokurecord wakhe. Xa iphumile. Ngiyazi ba hayi. Bendikhona. that's all that's all. Yeah, the shows. Benifuna uthetha nenye into ke ngokuba okay qale ndibukele kwabantu bebe streamer inantsika untshaba zami yabo bangayeki baqhubeke ake 100k la Sasa ndibulele. bandifika 100k andikubla track yam la track yam no track la track yam no track andikuba bandifiki ka Sabulele ne. Ngukoti lo SP Oh benzima sabulele.
Sabulela nam. There's a way. Bulele usubu uyasibonana ubona amantombi ngokunzima Oh, hayi mambo. uyasibona khona. Okay, bras. Bana noba siyajola ngoku. Okay, yabona mandibulele yabona to all those abamele osobo yasibonana check. But yeah man, yabulele la. Yabulela la. Yeah man, ndingu-SB noCotilo. Sobuya sibonane phezu kwentshaba zami. Ongeza ukwezi afumaneka everywhere guys. Speaking your host, the King Willie Reacts. I-episode nizayibona ku-YouTube. Kanti baqala bafollowe khona abantu engafollow. Yeah. Basubscribe. Subscribe apha kuNansika. King Willie Reacts. Press. Yonke la. Yonke la ngitofwayo phaya. Press yonke la le ya. Follow na ku Wenze yonke TikTok. lona. Follow for iza clips. Yeah, Iza clips yeah. Follow. Shout out Mantas, Abulela Taz. Appreciate. Yeah man. Angene Lord Buzi. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing.